Como é pessoal, nhos ser bem-vindo ali nesse canal, nu sta na 2024. Nhos tudo uh, ta deseja nhos um feliz ano. Nesse vídeo nós ta MC Tranka Fulha, MC Distranka, também MC Prego Prego, ta acaba pa entra nessa aventura. Exatamente. MC Tranka Fulha era um di kes rostu pa final di anu na Praia, festa di komemorason di novu anu. Uh, e leba MC Distranka ku el pa ba dividi palku. E es kaba pa pega públiku un partida, undi ki kuandu foi anunciadu MC Tranka Fulha, ki subi palku foi MC Distranka e logo a seguir MC Tranka Fulha. Entra, então, públiku curte bastante esse momento e alguns percebem, mas txeu ki staba la ka percebe ma é ka mesma pessoa. Ou nhos entende o que é que pensa? Mas pronto, nhos ouvir vídeo. Tranka Fulha sta ta prepara novu tema ki ta ben ku partisipason di MC Distranka. Exato, e nu tene uns trechu di eh, ideia di múzika ki nu ta dexa nhos listen ku el. Tive dias ki mi manxi, ki mi manxi angustiadu Tive dias ki mi manxi, ki mi manxi preokupadu Munti boka riba mi, munti odju riba mi Pamodi, pamodi es ka ta kre pa N ten Mi N ta reza, N ta pidi Dios pa djuda mi ku nha família. Públiku dja sta ta gosta di ideias des parseria y es ta fla ma es ten voz igual, es ta aparentamenti igual, es ta aparentamenti igual. Kuzê ki N ka ta papia? Es ten mesmu aparênsia ou ses aparênsia ta iguala. Exatamente. Nton, uh, nton pessoas sta kuriozu pa sabe modi ki ta ben ser es múzika y bo la na kaza sertamenti ki ta kunpanha es onda di MC ki kumesa ku Tranka Fulha uh, e ba ta evolui, ka simé, kantus otus nomi ben y txeu fika pa kaminhu y alguns rizisti nes onda, ka simé. Tranka Fulha é un des, MC Distranka sta ta ben tanbe ku forsa, ka? Uh, N ta konvida nhos a bai diskubri si múzika tanbe li nes kanal é pasa li, nu tive un un, un konbersu, momentu di konbersu, N ta konvida nhos a ba odja. E é isu, vídeo di oji, N ta deseja nhos un feliz anu novu, ki ta ser un anu di txeu realizasons, di bons realizasons, ka? E susesu. One love.